Busuk ya. Ngomong masalah keluarga lu, kayak dasar PA lu berdua. Wah, ini sih berantem masalah keluarga nih, biarin aja udah. Kalau ada lagi buat popok bayi. Ada yang persialan, gua nikah misalnya iPhone. Gua sama ngomong. Ayo masuk. Hei, awas. Yes. Ah. Ayo cancang. Ya. Udah ngambil lu diem aja. Eh curang lu, gua berantem begini lempar. Baik deh bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu tandanya lo orang Islam. Burung dari di atas papan. Biar yang nongkrong makanin tape. Ah, siapa ini saudari di depan? Elemen besan laki baru nyampe. Tukang jamu angkene kenceng, Bang. Kon kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo, main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. Oh jadi pakai permisi sekali ya, bang? Ya jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang gitu bang. Betul. Nah, kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari apa gue tahu apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Betul, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Bang Octavia yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Iqbal beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Po Octavia. Po Octavia. Iya. Lantaran siapa? Po Octavia nah yang cakep. Octavia mana? Octavia yang nama babenya. Nah. Nur Jaya. Nanya. PA kita dulu. Gua nanya dulu. Bang, maaf Bang. Nama orang tua dari Pak Po Octavia siapa, Bang? Nurjaya. Tunggu. Anak dari Bapak Nurjaya. Bapak Nurjaya. Iya. Anaknya namanya siapa? Octavia. Octavia sini ada tiga. Ada tiga. Tukang cuci piring Octavia. Ya bukan itu bang. Tukang nasi uduk Octavia. Ya PA bukan Tapi itu. juragan gua. Nah ini nih. Siapa tadi orang tuanya? Itu tadi. Siapa? Pak. Masuk lagi bang. Bapak Nurjaya. Oh, dengar. Bapak Nurjaya. Iya. Ngkongnya siapa ngkongnya? Pakai ngkong segala. Lah iya kudu komplit. Lah PA tahu bang nama ngkongnya. Kadang-kadang sekarang. Nggak jadi lurusannya. Kenapa mesti jadi kongkongnya? Lu sekarang nanya neneknya gue gamparin lu. Pelan-pelan tangan lu gede. Pukul beneran tapi. Kagak apa-apa, kagak sakit bang, timbang gelepok. Ya bener nih. Bener di sini bang. Apa? Boleh dong saya masuk. Enak aja lo kata di dapur, main masak masuk masak masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang. Ini rombongan tetep agak ngizin masuk sebelum penuhi persyaratannya. Pakai syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Oh, sombong. Orang sini mah gak gila harta. Yang dimaksud sama orang sini, oh pepaya muda yang matang ditusuk bawa gerobak ke halang batu. Kalau emang si keren nih, dia bisa bongkar gue punya palang pintu. Oh jadi gue mesti bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Palang pintu yang bagaimana yang mesti gue bongkar? Ya, kasih tahu yang namanya palang pintu, jangan lo ngobrol sama pemisah. Ngobrol penghuni, Kasih tahu yang mana? Apaan? Namanya palang pintu. Lo pengen tahu palang pintu? Iya. Lo mau tahu? Bang bulan ruwe jangan ditu. Baca ngajinya kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang ayo malu sama rumah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba kamu lihat. Musik. Stop, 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 stop. Wah, lu nanti enak lu pengantin. Masa gue ketapang monyet? Ganti, ganti, ganti. Yang lagu apaan? Hah? Lagunya itu yang lagu modern tuh yang orang Sumatera. Gimana? Sinanggarat. Oh. Apa? Palang pintu. Palang pintu. Sinanggarat dulu. Nah, tuh cakep. Cukup. Cukup. Iya, kita baru dikasih kopi. Kita dulu. Lagi nih gak cuma mau. Apa? Lama mau sebentar bayarannya sama gocap. Jangan ngomong-ngomong. Yang begitu. Ada lo. Aku juga ada. Lurus bukan sembarang lurus. Ah. Lurus yang bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar lu punya palang pintu. Mana? Kasih unjuk. Oh jadi lu palang dadanya? Ah. Gua kepret lu palang dana, palang pintu. Oh palang dada, lu mau palang pintu, mau palang dada, palang kereta, gua patah-patahin. Mana tuh? Kalau lu mau tahu yang namanya Oh. Alhamdulillah. Orang lewat nemu duit gocap. Jalan lagi deh, Bang. Ayo tuh. Ya. Eh, lu kalau mau tahu yang namanya jalan ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Bang, lawan dong. Agak sakit. Duit dari mana yang lempar? No. Satu lagi mana sini balikin? Gua gue. Siapa yang kemarin? No. Mana saya? Dari mana? Nah, lagi tuh lagi. Kalah cepet kaki lu sama gua. Ini kan mau kalah pada kuda. Lu bebacot, lu berantem. Lu ngalahin lu ya. Gua main sama lu nih ya. Lu lihat nih pala gua botak gara-gara lu. Jalan lu. Eh, Cing, gua pengen tanya sama lu, ini yang lempar dari mana? Dari sana. Juragan gue. Iya. Lah lu minta sama juragan lu. Eh, lu nggak ngeliat tuh juragan gua lagi ngodok kantong. Oh, lu. Apa? Dia mau ngambil duit. Apa nih? Gua ambil duit. Eh. Ini ada 200.000. 200.000. Iya. Segini 200.000. Iya. Kalau lu kagak sekolah 800. Amat. Alhamdulillah. Apaan? Sini, sini. Tadi dari mana nyala? Dari sini. Eh, duit lo yang nih, yang lo kata 200.000. Iya. 800.000. Kok 800.000? Bang, lu 800.000 dari mana, Bang? Nah, ini kan 204. Iya. Kalau satu ini berapa? Ini. 50. 50. Nah, ini berapa? 50. Jadi berapa? 100. 100. Nah, ini berapa? Lu balik lagi ya? 50. Ini berapa? 50. Jadi 200. 1, 2, 3, 4. 200 kali 4 berapa? 800. Lalu. Mana lu? Lu kalau sakit cepet banget. Buset. Buat buset. Mir, jangan nyolotin Mir, bego tajam goblok. Ini. Gua tahu deh. Berapa? Ini 800.000. Sekolah cepet dulu. Apa tuh? Nah, Alhamdulillah. Berapa? 800. Goblok, orang 200.000 800. Lah salah tanya gua. PPA. Bang, kasih tahu. Gua pengen lihat. Kasih tahu apaan? Tunjukin. Lah lu mah tunjuk-tunjukkan. Tunjukin kemaluan lu. Eh, urusan kemampuan gue. Kemampuan lu, tunjukin. Lah abang aja, abang kagak bisa. Waduh. Bang, Rumah Anton di Cipinang, kantor Kodim jalannya lurus. Eh, semua penonton harap tenang nih. Lu lihat Irfan Bakdim pengen jalanin jurus. Bukan banget. Dari mana Irfan Bakti PPA? Mama no. Pegangin kong. Ah. Pegang dong. Lu jalan jurus aja, bego. Kalau mati lu kudu kalah lah, Pak. Lah umur gua tinggal 20 tahun lagi. Habis. Lu galak amat lu. Lu tega lu, Mir. Orang lagi kucek-kucek mata lu gedor. Eh, lah kita dari cuma bacot. Lagi Ayang lagi ngapain? Ayang lagi kemplang-kemplung. Ayo musik, tong. Nah. Elah lah. Kebanyakan makanya kalau laki kalau mau jago jangan gede-gede. Bang, gua habis makan kue cincin 50. Ayo musik lagi. Nah. Ngaduk dodol. Hei, begitu aja jangan banyak-banyak, asam urat gua ntar kambuh. Gimana? Udah penyakitan lu. Boleh, masih masuk. Apaan lu masuk Orang main masuk-masuk aja ya. Ah, ini jagoannya. Lu beresin. Lah gua jagoannya. Pintu. Gua tanya siapa yang mau nikah? Eh, ini Bang Iqbal. Bang Iqbal. Bang Iqbal. Bang Iqbal yang berantem sama gua. Aduh. Dia yang mau nikah. Ayo. Bodoh bos. Kasih tahu Bang Iqbal. Bacok aja, Bang. Bacok aja udah enggak apa-apa. Bang Iqbal kagak gampang dapetin mantan gua. Lah buset mantan lu. Mantan apaan lu? Mantan majikan. Sini gua nih. Lu Bang Iqbal suruh berantem yang ada bukan masuk pelamin masuk penjara ya, bego. Lah ayo pantun jadi bakal jadi. Lah siap jadi. Ayo pantun. Tar bunyi petong bawa peler 12 kantong. Terus Jauh gua tembak dekat gua potong. Nih hari bangke lu geletak biar anak hadrong pada gotong. Cakep. Gitu. Balas lu, Bang. Bang, golok gua golok tajam pagi di asas yang di gerinda. Betul. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam pulang-pulang bini lo jadi janda. Balik lu. Ada lu, goblok, goblok. Abang Iqbal lu bego, lu bego, lu bego. Lu jangan bawa bom lu. Lu lagi goblok lu ngumpain gua lu mampus. Ini gua lu. Belanda. Ayo, musik. Bang. Gua pasang kuda-kuda dapetin 20.000. Bang, lah lu mulu dari tadi. Nah, gua. Orang kan lu belum nyusup ya. Ngomong masalah keluarga lu kayak kasar PA lu berdua. Wah, ini sih berantem masalah keluarga nih, cariin aja udah. Kalau ada lagi buat popok bayi. Ada yang persialan, gua nikah mintanya iPhone. Gua sama ngomong. Ayo masuk. Awas. Yes. Ah. Ayo cancam. Udah ngambil lu diem aja. Eh curang lu, gua berantem begini lempar. Ya. Nggak mau tahu lempar lagi. Bang, kabarin. Kabarin bang. Gamparin, Bang. Kabok. Nah, lagi. Demen. Aduh lu. Bang, kalau perlu pakai selop. Lu mau berkagak? Pak Kiai gambarin. Ini gambar pakai berkah mau lu. Dari berkah aja lu. Wes, awas. Wes, kaki. Orang lain main mah banyak di kodok. Gua bego ngalah bego gua ya. Ini jangan ngomong-ngomong umur. Ayo. Wah. Mulut ntar emosi. Gua demen nih. Marah. Gua demen kalau ngeliatin gerak deh, gua dul-dulan. Awas pale lu. Ayo lu. Nggak dapat mampus. Medali lu. Harus begitu lu. Siapa ngajarin begitu lu? Lah gua. Tuh. Kalah Yan, mikir. Nah, bodo amat. Yan. Nyari berantem oh, kucing penikutan kan. Iya masuk dah. Iya, masuk dalam lah. S S. Ya. Ya, jangan diambil. Ada ipar lu goblok. Mereka kurang ajar. Biarin aja lu nyari duit buat bini lu goblok. Iya, nggak usah bawa keluarga. Gimana? Hah? Udah boleh masuk belum? Masuk-masuk aja lu. Bilang gue enak aja. Kalau lu juragan lu menang, juragan lu boleh masuk. Kalau lu juragan lu kalah, gua suruh cuci piring lu. Waduh. Tenang Bang. Asal lu tahu aja ya. Dulu sawah tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lu? Bang, lu kalau bawa jawar yang keker jangan kayak orang cacingan. Emang cocok. Bang, emang benar Bang, dulunya rawa tempat pemancingan. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Betul. Biar kata gue kayak cacingan, tapi cewek sini mereka yang naksir. Waduh. Lapan. Barusan po buang ludah. Buang beneran lu goblok. Bang, gulali gula Jawa nih tek-tek ayam penyet. Maksud gue geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Mungkin lu kelipet. Ulu banget. Lu lawan ya, Ari. Hah? Bang, rumah joglo bukan rumah joglo. Rumah joglo nggak ada dindingnya, Bang. Gua jago bukan sembarang jago, Bang. Gua di mari nggak ada tandingannya, lu mau tahu. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Maksud lu lu? jago, gue lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Nah, iya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh, begitu? Nih hari nggak usah banyak cerita, Bang. Kita buktiin, Bang. Sap. Bukan. Emosi juga. Emosi. Emosi. Emosi lu. Buat, buat. Gue liatin. Pegangin. Bukan orang, Pak. Ya gua bikin jemuran. Bun. Bat, bat, bat. Biarin. Bayaran lu paling gede. Bayaran paling gede. Ya mentang-mentang Kasih gak punya job bego. Apa Tapi nggak kayak gini juga. Pelan aja. Nah, Ada obatnya. nah, gitu. Tenang merahan. Mau tabok lagi nih berarti. Ayo. Yang tadi kayak gitu, Gor. Gimana pelan aja? Kan lu biasa tempel doang. Oh, tempel doang. Hilang. Ayo, as. Buruan. Tapi lu gue culik lu. Wah. Het, het. Nah, tempel doang, Bang. Het, het, het. Wah. Bang, bukan seberapa, Mang. Gua dibayar gocap, gua kagak miring. Sial banget lu. Udah, jangan bacot lo. Kelepok. Gak apa-apa, cuma Tenang, cat satu juragan. doang. Juragan, tenang. 20 20 20. Amplopnya tambahin. 20 hijauan doang. Set, sat, set, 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 set. Mana dong? Het, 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 set, set, set. Mana nih? Oh. Ini bego. Sumpah ini beneran gua. Beletak bego. Gak apa-apa dikit. Cuma 1 minggu doang lo beletak-beletak. Juara gue kepanasan. Tenang aja, kita kerjain. Orang Medan mah kuat. Oh, betul. Nambel ban sampai pas-panasan. Boleh. Beneran mangsit. Ini tajem, Bu, bukan ngomong bohong. Tuh, tajem. Balik. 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 Lagi siapa juga mau beneran. Gocap sobek. Operasinya berapa? Nombok gua. Wah, Dek, dari situ, Dek. Gimana? Hah? mau mana? Lagi nonton topeng monyet ya? Matiin. Gak apa-apa. Potong-potong. Lu mau beneran bego pinggang gua sakit. Iya. Ini ujung tunggir yang jatuh nih. Bodoh amat. Gimana, Bang? Boleh saya masuk? Aku jago lo. Malu-maluin gua aja lu dijoglok begini. Gue peringatin lagi sama lu ya. Kuda belang ada di Pamulang, tapi sayang patah kakinya. Beneran nih. Kalau sampai pengantin perempuan kagak bisa gue pulang, batok kepala lu bang. Wah, ini sih bener-beneran urusannya. Batok kepala gua. Mana gua ada tadi, jangan mulu. Batok kepala. Iya. Ya gua kasih. Gua ikhlas dari talang. Sampai geledek lu. Pegang. Minggir. Apanya? Lu minggir. Gua disuruh minggir. Gua pengen masuk. Sekarang gua tanya lu, lu siapa ini pengantin? Gua saudara ya. Saudaranya. Lu kan orang bayaran tadi. Tanya lu, Saudara ya. Ah, saudara. Yang dapat perempuan siapa? Bang Iqbal. Yang ntar malam mau nyemplak siapa? Bang Iqbal. Bang Iqbal. Ah. Dia yang dapat perempuan, dia yang mau nyemplak. Iya. Lu yang repot. Lah kapan kan gua dibayar. Lu jadi orang bayar. Gua orang bayaran. Waduh. Orang bayaran deh. Lu tenang aja. Ngapa? Lah gua jangan kate di jalan AMD Joglo, di laut Berantem berani. mati kalau lu. Payo cebok. Lah iya, Sembarangan. Nih lu kenalin nih. Nah, gua demen nih ngaku nih. Adi asli tulen anak kota bambu, kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya doan sama kosago nih tangan gua bakal bacot lu bakal gagu. Gak lawan lu. Lah gua Apa lu kata? Ke Sudimara naik kereta ngomong memail cemong jangan sekata-kata, sekali bergerak gigi mata lu yang kejar. Buaya dimakan buaya. Buaya tolol. Sekarang pecah di sambar padir. Bego. Depan gua jam banyak gaya, gua tampar lu jatuh melintir. Wah, enak ah. Lah gua. Lah gua jadi gua. Apa Lah yang gua. kata di sini lu mau ngapain lu masak masak? Dia boleh jago gua mantan dulu. Lah, gua bikin pecel lo. Dah, Pak dibikin pecel. Ada gua. pecel apaan? Pecel lele. Minggir. Entar dulu. Mau apa lu? Ngapa? Lah gua mau pukul mau. Apa mau? Apa gua dipukul mau apa mau? Entar dulu. Set. Gua gantian lu mulu. Nih ibarat Biarin. bibir doang ketiban alu. Wah. Lebarnya satu tampah. Tuh. Yang mau nyaur jangan malu-malu. Duit buat kondangan juga nggak apa-apa. Itu buat kondangan ya. Lah kamu gitu, biar cemen lagi. Ini habisin aja. Habisin. Gua paling demen gua kalau orang yang gendut-gendut kayak tempayan masjid. Sembarangan. Gua. Duh, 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 duh. Duh, duh, juga. Aduh. Beleng. Tangan lu ikan asin. Gua gak melek kalau main begitu. Hebat lu, Mong. Ini mataku, ini mataku. Tuh, ya. Jagoan mata aku. Lu jangan. bukan bilangin ya. Gue bukan topeng, tapi dudung dudung. Tadi di mana tuh? Di mana? Begini tuh. Tuh, begini tuh. Tuh, gue pindahin. Ini? Tuh. Lah, gue mah baik sama temen. Tuh, di. Lah, Girang banget ya gua digituin. Bocah girang banget. nih. Cari. Enak ya. Gini masuk nih. Tuh, bagus saya begini kagak Tangan gua. Namanya main beklai, tangan jangan ditinggal. Tuh, marah gua. Marah. Gua bacok lu. Bacok. Minggir. Aduh, lu main manggar minggir aja. Main golek deh. Oh, golak. Oh, golok. Gua kata golek. Buset. Lah hebat, golok diketekin. Nah. Goloknya hilang, dia berkemong. Wah, iya. Golok jangan diumpetin. Siapa yang ngumpetin? Oh. Wah diketekin, King. Weh, lu bilang-bilang di sini. Gua cariin Lah golok kemana? gua diketekin. Makan main. Duh. Nah, nongol. Wah, kagak sobek. Hebat juga deh. Enggak. Ngapain lo? Abang dari mana, Bang? Nah lu. Nah, lu. Nah. Wih, orang Medan ya. Ini dah. Wih, Horas mah. Maaf. Kalau bisa. Lah, jauh-jauh lu dari Sumatera gua suruh pulang. Ongkos pesawat aja mahal. Naik getek gua kejahin lu nyari. Ya, ya. Bye-bye, Mong, banyak anak kecil. Tenang aja. Habisin aja, habisin. Bininya udah ikhlas tadi ngomong sama gue. Ikhlas dia mau kawin lagi bininya. Ikhlas dia. Iya mati tadi. Beres, ntar yang kawinin bininya ya. Enggak, ntar gue buat ini. Kalau bisa. Ya. Nah. Oh. Udah. Anaknya mau ulang tahun ntar sore. Lu gondrong doang, bloon, gondrong doang. Bingung. Dia nyium jinggongnya sendiri. Muntah, apalagi gua. Gatel gua. Sabar, Di. Kan kita kawan. Sabar. Wah, marah. Penasaran? Marah lah gua. Masih penasaran dia. Lawan. Lawan jangan nih. Balik. Aduh. Hujan kagak, gerimis kagak, tampias ke muka. Bener nggak baik? Kagak nanti kebalik.